Lhah thei don, haosa upa, ho lamkai, tuni khoa hung kikhom mipi, i kin u, adeh a i bol got pen tah u hi, tua Long hung kipolut 19, chule akimu lou. Chubana jong ana kivuidoh sa, abona 58, kin chaina, vuina kin nei dinga hung kikhom ihi jeh un. Abol ding dan hi halcha khat hin semdoh ing kating. Ho lamkai jouse hi chulai thilong koma hin hung ding un tin. Chipet teng le hin adang ading nalai ho loi sem dalha uvin lang. Ho lamkai jouse din soh kei teng ule ken chomcha houlimna nei ing kating. Tuni hi along chunga i houlimnau le i taonau jong amaho um pehna chaina hi ding jeh in. Gal i jo uva i lungtup u i molso thei nadiu. Chule athi insung mite jouse lungmon na dingin. Ho lamkai jousen lung kitoh tah in. Ahung kikhom mipi jousen jong taokhomna khat mang u hitin. Taokhom i chai teng ule Cross chengse hi ho lamkai ho sem hin pouvin tin. Along ho jouse hi volunteer hon ahin put uva, chulai phei a hi amun ana suh ong u hitin lhan mun chan gei ding chun. Ahin put lhung teng ule, chulanga khu avuina i bol diu ahin, phat sot louva i chai diuvin ana gel u hite. Hijeh chun ho lamkai ho chulama khun che uvin tin. May tarik 3 jana kipat a thilsoh chu ibonchai hetsoh kei u ahin. Adehset in tuni hin athah ven kalungthim a, May tarik 3 ma kipat a phai a ihinkho man u chu avel in kalungthim a hung kilang kit e. 3 jana jong gammei kihal banga phai le kimvel a kho in kihal a, imit tah a jong ipi soh hitam kihe talou hel a ivet u chu. Tuni kho a hi, hiche lai a hung sohcha a hung doh i um u le, athah i geldoh jing diu hi katahsan e. Electric post kikhen a, Kuki ho thagam ding ahi, tia kholhang kisam ogin ho jong ina kol a bei thei pon. I um umna uva tujan le eiho jong eikibulu diu ahi, tia eikigih nau jouse jong chu ilungthim a hin aging jing nalai. Hiche tobang lah chun Pathen lungthim eipeuvin, kithuh leu hen ijam tilou le phaigam a um jouse chu ahinga sohcha jong umlou diu ahin. Lampi pha Pathen in eipeu kati chu i-ot un, hina thei thei sepai camp a ikitol lut un ahile, in ilou u kihal lhah a, ihou in hou kihal lhah vangin, athi um jong leu hen, atamjo chu isohchat thei u hi Pathen in eikhohsah jal u ahi ti hi katahsan in ahi. Hiche mithi ho loi hi, ama chonset jeh le ama mitmo le dihmo jeh a thi ahipouvin, Kuki ahi jeh seh seh uva kithat ahi. Ihinkho thusim u hi phatechan ve leu hen, aumna mi toh kina jing jing te in min eihe uvin, ahivangin phatecha ivet teng chule mi toh kina jing jing te ihipouvin, ichenbompi ho loi in Gal a eibol jing jeng u, ihin dou jing jeng u hinkho hi inei u. British isat un amaho toh gal akichaina hi ipi ti kicheh lou hel tai, ana kichai in. Kum 1993 lai in, thinglhang gam a ichen bompi hovin gal inei bol kit un. Gam leiset le kho ijat ham idalha uvin, athu jong achaina umlou tobang in akichai kit in. Kum 30 jou kitoh chet in, Meitei ten gal inei bol kit un. Itobang gal hijongle leiset chunga hi akichai lou aumpoi. Hinla, akichai tengle, amasanga gal ina nei ho banga hi, asuh asah umlou hela, ichennau gam le kho ijat ham khat chu idalha kit diu ham ti hi, tijat na dimset in kaum in ahi. Athah beh a tulai khangthah hon igel diuva kadei chu, hiche gal hi asuh asah umlouva kichai lou beh dinga hi gel diuvin kadei in ahi. Meitei ten phatah a kigo a gal a eibol u ahijeh in, phaitol sung pumpi a khatna khatcha jong umsah lou dia eiti pau hi, ahing chengse ipotdoh vang un, athi phabep khat idalha u hin, lha sagi jou a tuni a hi, phaigam a ahing jong, athi jong umtalouva, separation hi totally complete ahitah jeh in Pathen thangvah in um hen. Amahon gal a eibol dan u hinkho hi phatechan ve leu chun, numei hijongle alungthim chavai a, phai sung ham hoilai a um jong helou idalha ho geiya chu amat uva, atha uva, suicide bombers ahiuve tia atha ho hinkho jong chu imu uvin. Koi hijongle Kuki ahi kiti pou jouse chu atha u ahin. Naga ho jong Kuki ahi sah uva atha u jong um nalai e. Ichan gei chun gal ito tauvin ahivangin, eiho hi meithal gin nikhat athim jongle lungmong tah in um thei nalai u. Min gal in eibol un, eiho hi gal in ikigo thei hih jeng lai un tuni chan gei hin. Ihin dan u jong golnop tobang khat hinkho tobang in i um jing jeng nalai un. Ikisei ngai thei hih be jeng un. Phaitol sung pumpi a media jouse control uva, vannoi leiset pumpi a thethang uva, Kuki ho hi, opi, kani lei note ahiuvin, forest a dihlou tah chengte ahiuvin, pam langa kona hung mi ahibouve tia asei ho jouse jong chu, pam langa thethang diu phat in, thethang so phat uvin, adih sei ding aum tapon, hijeh chun Kuki Inpi in June tarik 1 chun Guwahati muna Kuki Inpi um jouse mun ho jouse kikou khomin media cell khat akiphutdoh in, news ho a la imacha isei thei talou jeh uva chu WhatsApp, Facebook, Twitter kisuto khoma, cha le naote ho mi 60,000 val hin asun ajan tanglou hela imu louva, amaho thusei dihlou ho jouse hi vanneicha hilchen ui. Hiche jeh chun vannoi in ithu adih pa hi phatecha ahet thei hi ti hi kimudoh thei in ahi. Hiche laitah a chu ipi hung soh ham, isopi mi ni akeuseh a parade in kibol a, hin kisuse, ahung viral toh kitoh chet kit in ahile, vannoi leiset pumpi hin Kuki ho genthei hahsatna pa hi kicheh tah a mudoh thei a. Hiche iboltoh nau pa hin tuni chan geiya Pathen in hiche chu atildoh a, South langa um houbung tampi hi tuni chan geiya in relief camp a neh le chah pi a pang uve ti hi akimudoh thei in Pathen thangvah in um in ahi. Hijeh chun tuni kho hin sei ding tampi kagong hinla phat ahi theilou jeh in chomchan kasei nom in. Sopite ho, gal nei hitauve ti heu hitin. Thi khat pa cheh hiuve. Pathen in mihem leiset a la asem a, leiset a thi teng kile kit ahi. Hilai gam hi dalha uva Delhi a iga thi jongle leiset a ikile diu ahin, America gathi jongle leiset a kile kit diu ahi. Igam huhna a thi hi mi nunnom thi, loupi pen a thina joh ahi ti suhmil lou ding kadei in ahi. David in aseina chu, keiman thina phaicham jing lah jotpa jongleng thilse kaging tapoi, tina asei. Kasei mun mun a jong hin khatvei vei kasei tan. English a chu, "Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evils," tina asei. David in kicheh tah a thi ahena, eiho dinga chu thina phaicham jing lah jotpa tobang ahiuvin. Hiche valley, Meitei ho letna valley chu eiho dinga thina phaicham jing lah tobang ahitai. Ahivangin ikichatna diu aumpoi. King James jihpa khun, keiman thina ale phaicham lah chu jotpa jongleng ati, a shadow of death. Thina tahtah ahipon, a shadow ti chu ale ahibouve ti. Ale hin mi atohkha lou ahi. Jesu Christa phattecha tahsan ho, Christian ho dinga hi, tahsa ithinau pa hi, thina dinga chu ale tobang ahin, thina tahtah ahipoi. Hinkho thah khat galkaina joh ahi ti hi suhmil lou diuvin kati uvin ahi. Hijeh a chu, hiche hinkho thah khat igalkainau pa hinkho ahi, ihin diu pa hi Christian khat hina, tu chunga hi adihlou toh kibon ahi jeh un. Revelation a kisei chu, adihlou, jou le nal kiti hi, Satan ahi ati, chuti ahile, Satan toh kibon tobang chet ihi jeh u chun, gal ilen lou diu ahi ti hi suhmil lou diu ahi, ajeh chu atah chun gal ajo teitei ahi. Hijeh chun Pathen in athite insung lungmonna pen tin. Chule, tuchan geiya gal madom a um ipau hi, hoiya kai jousen sumil lou hel in hinkho mang uhitin. Injo lang jong chun CoTU lamkai teni nan seina, Israel chaten agam uva gal aum phat na chu gam nom tahtah America ham hoilai ham a um jouse chu vanleng dimset a kitol uva gamsung uva gal sat dia kigot pau hi eihon jong ivet jui uva, chutobang hinkho a iman diuvin kadei. Hilai kona ijam uva Delhi lang ikisel diu ahipon, Delhi lang le hoilang lang um ho jouse jong gal aum tai tia hunga agam huh jo dinga ikigot diuva katem nom nom ahi. Delhi a chun kahoulim in ahile kamitlhi aso den in, ajeh chu Shillong a hin chapang ho loi in, na permanent address jih un ati le jih ding hetlou phat u chun apen atu den in akap e tiu ahi chapang ho hi. I permanent address u chu Imphal a nahi kha jeh a chu so ahi. I permanent address u chu tua igamsung u joh hi hi ding dol e. I permanent address cheh uva, chulai hi nei cheh uva, ichennau gam a hi phatecha lungmong a ikhosah diu hi, tu chunga Pathen in eideipeh u hinte tin gel u hite tia jong katem nom e. Hijeh chun, hiche kin thupi pentah athisa ho vuidohna kin hi nei u hitin. Chulai hi ana su-ong jep u hite kati bang chun, ana su-ong jep u le hung kijot theina diuvin. Sese in cross chu hin pu uvin tin, volunteer sese che uvin lang, kong hi ban nei chan, apu ding sese hin pu un lang. Na put soh kei teng ule, houla cha, hou lamkai ho in cross hin pu uvin lang hung lamkai un tin, hung kijot un tin. Alhana mun a tou den u tin. Hiche langa jong hun ni dimset tou nan che jong leu hen amun um chom lou ding ahi jeh in. Ache thei poi khat toh hou lamkai hon avuina kin chu kahin sem diu hinte. Ahin put teng ule, ibonchauva ajana nukhah pentah ipeh u vetsahna in adin soh kei diuvin jong kahin tem uve.